adong na hurang raja ni pamoruon nami? Songon dia? Baik. Partana Jawa. Baen, husok hamu namboru. Atik pe hurang malo hami manggora, so dung tor muruk be hita. Jadi parmusik nami, adong amang Duti, torus ma musikmi. Jadi songon i ma jo ulos sian hami tulang. Dipasahat hami ma tu tulang nami Siallagan. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Dison hami ro do tulang na robot Siallagan. Gabe tulang. Di na manggohi joujoumuna, i ma tutu naung marantaran na bidang amangboru nami dison. Alai andorang so hupataoto hasahatan ni angka ulos marhite angka tangiang nami. Uli jala lehet do leanon di angka hata pasupasuan, lumobi ma di hamu keluarga besar amangboru nami Sinaga saluhutna. Di naung marantaran na bidang antong amangboru nami di tingki on, i ma nga dibaen hamu marsijagaron. Anggiat ma tutu jagar ma angka na uli panamotan, panggabean parhorasan tu angka ari na mangihut, dung sidung tataruhon tu parbandaan parsatongkinan ni amangboru nami on. Dibaen hamu dison mardongan sanggar, satu sanggar ma antong amporik tu lubang satua, horas padaldalan mangomo nang partigatiga, gabe na niula sinur nang pinahanmuna. Laos songon i dibaen hamu ma mardongan silanjuang, asa lomak silanjuang ninna, lomak so binaboan. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma antong hamu dapotan angka pangomoan. Emma tutu raja nami. Laos songon i dibaen hamu songon eme na marlundu, anggiat ma antong lundu ma panggabean parhorasan di hamu angka amangboru nami. Uli jala lehet dibaen hami, dibereng hami hamu. Hata ni eme na marlundu, eme ni Tambatua ma antong parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma antong hita diparorot. Di tingki on dibereng hami hasadaon ni rohamuna. On ma holong na sian Tuhan. Anggiat ma antong mardalan denggan angka ulaon sada dos roha di hamu. Marhite Tondi Porbadia na sian Debata. Asa dapot songon na didok natuatua antong, metmet ninna bulung ni jihor, metmetan do bulung ni banebane. Tingkos jala toho do marhata tigor, alai tingkos do marhata dame nang siboan dame. Asa timbo ninna tiang ni sopo, timbo tiang ni boruma. Ganjang jala bagas umur ni amangboru nami nang parjolo, gostang di tingki on borhat. Sai ganjangan ma di hamu umur nang naposo. Emma tutu. Di tingki on songon taringot ulos na boi sipasahaton nami sian tulang Siallagan, tulang robot. Tolu lembar ma na boi pasahaton nami amangboru. Parsadaan ma tu anak, pasagoman nang tu boru, pasagoman ma tu pahompu anak, pahompu boru, tarsongon i ma pardalanna. Ba amangboru nami. Songon i ma di hamu parmusik nami. Di naeng pasahat ulos ma hami sian tulang Siallagan, tulang robot. Holong na sian Debata i ma baen, kasihnya seperti sungai ma baen, Bang. Gabe, gabe. Songon i ma ulos sian hami di hamu, amangboru nami marga Sinaga, las ma nang tondi, badanmuna marhite ulos on, las ma tondimuna marhite angka tangiang nami. Songon hata ni na matua na mandokkon, rangkak inna bulung ni botik, sosok bulung ni palia, tung songon i pe na boi pasahat hami ulos sian tulang rorobot, asi ma roha ni Tuhan sai ditamba pasupasuna. Mauliate ma. Jadi tamba ni na uli, tamba ni na denggan. Alana tutu dibereng hami ulaonmuna on, alani dipanuturi dohot paidua ni suhut. Marsiujuran ma hamu paidua ni suhut dohot suhut paidua. Jadi songon i ma sian hami tulang. Dipasahat hami ma muse tu hita bona tulang. Langsung ma. Jadi mauliate ma di hita angka na marhahamaranggi, ate, tabo do nangkin. Hamuna tulang, hami bona tulang, songon i songon tulangta sian Lagan do nangkin tehe. Ia mauliate ma. Dilehon hamu sangap tu hami. Mauliate ma nang di Tuhanta, tarlumobi ma di keluarga besar Sinaga, amangboru nami. Alai parjolo, ingkon on, ingkon dohononku do on. Kebetulan hami, ia ompung nami i Songkian do marhuta na jolo. Na pinda nama manang tu na Gojor. Sian ginjang sahat tu toru Sinaga do tulang bona tulang nami. Alai tarsongon i ma ra na jolo i. I ma na umpompar bere nami on. Tong ma muli tu Sinaga. Dipamuli hami ma, dipahuta hami tong i huta on. Jadi boi dohonon, molo tung pe amangboru i dokkon hami unang aha rohamuna Sinaga i ate. Marboha bahenon hita, au sandiri pe na penerus ni Sinaga do. Jadi mauliate ma. Loloan bolon na pinarsangapan tarlumobi saur matua. Tangkas do huida hami jala huhamauliatehon hami di las ni rohanta, atik pe marhobot ni roha hita. Mauliate ma di Tuhan i, boi dibaen hamu sada hamuna keluarga besar Sinaga. Na pauliulihon, i ma na pasidung ariarina di parngoluon on ibebere nami. Pos roha nami di hamuna. Kebetulan na burju do on, molo adong ulaon nami na Gojor do i Siantar tor ro do, i ma bere nami on ate. Pos roha nami di angka pinomparna pe, unang lupa hamu paingot hamu, unang gabe tinggal hami. Ai lam nangkok tu ginjang do amangboru partuturon. Jadi mauliate ma. Adong hata ni angka na matua, molo di angka ulaon sisongon on i pudi do berengon nami. Molo ulaon pesta, sian jolo do asa bagak, molo on di pudi do. Jadi pos roha nami, ingkon barita gabe, barita horas do begeon nami tu angka tingki naeng mangihut. I ma angka amangboru da. Jadi adong hata ni na matua na mandok, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nga gabe bere nami on ate, umgabean ma angka hamu pinomparna na umposo. Emma tutu. Didok na tuatua, baliga pagabe, landit tinabotabo-an. Arimu ma angka amangboru nami na marhahamaranggi gabe. Ala tongtong huida hami hamu marsipaolooloan. Emma tutu raja. Tarsingot di ulos na laho sipasahaton nami. Memang molo adat habatahon hami ma na umtimbo ulos nami nian. Alai songon i ma, molo tung songon i pe annon amangboru tarboi tarbaen hami, ris do hamu be tong baenon nami. Alai parjolo ma hupasahat hami annon, i ma tu pomparan ni ibebere nami on, ndang huparrohahon hami, pitu ma pahompu i ate sude, anak dohot boru, i do amang? I do tulang. I do. Jadi sada ma annon parpunguan tu pahompu anak, sada tu pahompu boru. Sia. Jadi mangihut ma na marhahamaranggi bere nami on. Jadi sada nai, hami sian bona tulang do na ro. Tontu ingkon nangkok do tu hamu na marhahamaranggi. Molo tung pe goarna na martinodohon ate, ingkon sahat do amang. Hamu angka amangboru nami na martinodohon, na tububuhon. Ia. Jadi sada ma. Molo tung parsagoman pe tu boru manang na ibotomuna, i ma iboto ni bere nami, las ma roha nami. 13 ma ulos na laho sipasahaton nami. Boha amangboru? Gabe tulang. Bagionmu ma. Jadi asa mangarade ma hamu ate, angka amangboru ate, laho pasahaton nami. Gabe. Jadi di hita hasuhuton sesuai nangkin dok gora-gora ni tulangta. Mangarade ma hita. Nangkin parjolo didok sian anak ma jo parjolo, tubu ni damang na jumolo langka on. Ia tor marbarisian ma hamu, molo tung on pe liat nami, la ison ma hami annon, hamu ma amangboru na ro ate, angka bere nami. Angka pahompu nami ro ma annon tu jolo, hupasahat hami ma, songon i ma. Nangkin songon on amangboru, unang adong na hatinggalan. Nangkin huhatahon hami, las rohamuna, las rohanami. Na marhahamaranggi ma sada. Baru nangkok ma tu ginjang, amana i ma, i ma amangboru nami na marhahamaranggi do maksud nami. Alai molo namboru nami do iboto ni bere nami on, sada ma rohamuna. I do. Dos ma rohamuna. Nga boha, nga denggan be amangboru ate. Nga boi jaloon nami musik. Gabe raja nami, uduti raja i ma. Jadi amang parmusik. Gabe amang, asa gabe. Hupasahat hami di las ni roha nami marhitehon ulos sitanggo rambu tu angka pomparan ni amangboru nami on. Baen ma amang, pillit ma na dumenggan sian i. ma amangboru, dipaboa barita gabe, barita horas na boi hupasahat hami ulos ate. Asa hugohi hami songon hata ni situatua, molo tung nangkok pe angka amangboru nami tu dolok dapotmu ma angka babaga na lomak, tu hamu tu toruan dapotmu mula na tio. Songon tarsingot di ulos, dohonon nami tongtong sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi dibaen angka ompungmon, i ma angka tulangmon ate, tu hata ma manggohi angka pasupasuna. Asa Silalahi huta, Dairi dolok i panatapan. Tu dia hamu mangalangka nangka mangalului ngolu siap ari ate, tongtong ma diramoti Tuhan. Sahat ma tu hamu, i ma ampara sidoli nami. Jadi tamba ni na uli, tamba ni na denggan. Dison haroro nami sonari sian hulahula naposo ma. Jadi anggo boru nami, tu jolo ma jo. Jadi di hamuna santabi ma jo tu Raja Manurung, alana pajul hami sialoho nian, didok nangkin tulang do. Alai boha baenon nang pala paduali hamu jongjong. Jadi marboha baenon ma hamuna. Dohot simatua ni Amang Johan. Jadi songon i ma nidok tu hamuna, minta maaf ma jo hami tu hamuna. Jadi panjang ma umurmu, nang pe holan ito sahat dison ni, iba mangkilala do, apalagi masa covid nuaeng. Jadi i do ito sidohononku, ulos, adong do angka ulos holong annon sian angka ibotom dohot nangudam da. Jadi amang parmusik, baen ma jo Aek Sibulbulon i ma jo baen. Gabe, amang, gabe. Songon i ma di hamu iboto nami. Molo songon i pe haroro ni hami sian hulahulam, las ma roham. Asa sititik sigompa inna golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na dipatupa ni hulahulam, ditambai Tuhanta ma i anggo pasupasuna. Jadi songon i ma Raja Sinaga. Nga dipasahat hami tutu angka ulos na hombar tu parsaurmatuaon ni amangboru nami on. Pintapinta nami jala tamiang nami ma tu Amanta Pardenggan Basa i. Asa songon na didokkon ni situatua ma. Tio inna aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Di panading ni amangboru nami on, sai tubu ma hamu siganjang umur di pomparanna dohot sipinompar. Asa balga inna batu ni ruma, balga ma batu ni sopo. Nunga gabe amangboru na saur matua on, sai gabe ma hamu pomparanna na umposo. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tutu ulaon parsaurmatuaon ni amangboru nami on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Sahat ma tu hamu raja ni amangboru nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Di na ro hamu nangkin tulang nami raja i Haloho. Bona tulang nami raja i Haloho, tulang rorobot nami raja i Siallagan, dohot hulahula naposo raja i Haloho. Raja nami, andorang so huampu hami hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna i. Parjolo dohonon nami tu raja i, dung simpul annon tataruhon beremuna on tu inganan parsatongkian i, ingkon nangkok do raja i tu tonga ni bagas. Alana mauas dope hami di pasupasu ni raja i. Songon i ma raja nami. Wah, raja nami, maralus hamu. Santabi ma di hamu. Santabi ma di hamuna. Di hamuna Sinaga gelleng nami. Nangkin pe nga hudokkon tu hamu. Alana ulaon annon di huta muse. Ro ma amanguda nami tulangmuna sian Dumai. Sarupa do na rohangku i jabu dohot saonari. Ia lam ma pasahat hamuna. I do anggo pandok nami hulahula Sihaloho. Gabe raja nami. Asal ma dung dos tahi ni raja i. Jadi songon i ma raja nami, di naung sahat nangkin dipasahat hamu boras pir dohot eme na marlundu. Anggiat ma tutu pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami saluhutna raja nami, lujuluju nang angka pangomoan. Emma. Nang songon i nangkin eme na marlundu. Anggiat ma marhite pintapinta ni raja i, pangidoan ni raja i tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tutu marlundu panggabean, marlundu nang parhorasan di pinompar ni beremuna on saluhutna. Las songon i nangkin ulos na ganjang sitorop rambu, sai siganjang umur jala sitorop pinompar ma tutu angka beremuna on saluhutna raja nami. Raja nami, didokkon na matua, ndang sundat pudung inna ia so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum, nang pe so sibaenon nami na so sadia. Raja nami, naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i, alai marsantabi ma hami tu raja i, maratur ma raja i, asa mura dapothon nami. Jadi tu hita hasuhuton, boru bere nami, siap-siap ma hamu. Nangkin, opat nangkin. Parjolo nangkin tulang raja i Haloho, bona tulang raja i Haloho, tulang rorobot, dohot hulahula na marhahamaranggi. Hulahula naposo. Nga siap? Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Ala naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i, baen hamu ma jo amang gondang somba i. songon i ma raja nami. Tauduti ma langsung ate raja nami. Alana pa sesuai nangkin pangidoan ni raja i, las i tonga ni alaman nama sombahonon nami tu raja i songon ungkap hompung ni beremuna on. Gabe. Jadi piso na ganjang. Jadi songon i ma. Pasada ma dohot kuncina i. Olo. Olo, unang mulak-mulak songon na mangusabotohon. Rap hita. I do. Pasahat. Ai dia Pak Tuhan i. Ai ingkon dohot do baen, na tiop ho do kuncina. Nunga, nunga, sada ma i. Pasahat ma jo tu natua-tua ni huta, ala di alaman do adopan. Natua-tua ni huta on, pasahat. Natua-tua ni huta Porti, ro ma hamu tu son. Na di huta on. Natua-tua ni huta. Natua-tua ni huta. Ndang adong? Jalo ma. Natua-tua ni huta. On, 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 on. I dia nasida, nunga be? Nunga be, na umsahat ma i. Jadi mauliate ma, ate. Gabe. Nunga singkop dibaen hamu, las sada do kuncina i ate. Nga i non i be sude. Mauliate ma di hamu, i ma raja ni amangboru nami. Amangboru na burju, pat ni gaja inna tu pat ni hora, tingkos ma hamu tutu anak ni raja, pomparan na mora, na bisuk jala na malo marroha. Dohot on, nangkin songon hata ni naung hupasahat hami nangkin, i ma ulos siganjang rambu tu hamuna. Anggiat ma tutu ganjang umurnuna, asa tio aek di sumur, ganjang aek di bondar, gabe ma hamu saluhutna siganjang umur, huhut sitorop pinompar. Jadi amangboru, las songon i do, anggo ompu i Raja Silahisabungan, sada do, ndang adong mardingkan ate, las rohamuna. Asa jalo do di baludan amak dohot rere, asa denggan antong sinimpan tona ni ompu i Raja Silahisabungan, dos do anak boru, bere nang ibebere, ndang adong rohana mardingkan. Molo tung pe songon i nangkin haroro nami, las ma rohamuna, torop sus piga hami na ro ate, hombar na pinabotohon ni i ma anakkon nangkin, boha baenon, marboha baenon ma hita, rap marujung ngolu ma nuaeng laena dohot tulangna ate. Jadi mauliate ma, songon on pe haroro nami, so tung marpamuhai, so tung boa-boa rohamuna. On ma las ni roha nami, di saluhut dos ni tahi dohot urdotmuna ate, sada hamu songon daion aek, nang dua songon daion tuak huida hami. Alai kontinu do on, amangboru, alai pangidoan nami, ingkon torus do on berjalan berkelanjutan secara kontinu. Jadi ma pangidoan nami asa dapot sude dos ni roha i di hamuna, tio do mual mata lambok mambaen paridian, tio di dolok ni Sitamiang, tio do pasu-pasu sian Amanta Debata, pasahatonna do tu hamu parsaulian. Alai unduk hamu marlompit tangan mangido di bagasan tangiang. Jadi i ma tona sian hami, ndang pola ganjang dohononku, sahat tolu, sahat tu bontean ni Tigaras, sahat ma itang lele mangolu saur ma antong horas-horas. Songon i ma hata nami. Jadi boha amangboru, paduahalionmu do manang hupangido hami ma aha on? Hasahatanna? Hulala sesuai pangkataion ni raja i nangkin, amak do rere, ama do ianggo tulang. Jadi hulala mangkilala do tulang tong i berena i, tarsongon i ma hulala raja nami. Mauliate ma, hombar tu kopita ate, boha amang tua. Sada ma hatanta. Oh, hujalo hami tutu. Hulean hami, hujalo hami, ndang huboto hami ma malean. Ma, manghamauliatehon ate, olo do lupa paganjang, pagodangku. Nga patibuhu iba tubu ate. Jadi mauliate ma amangboru. Di naung hujalo hami nangkin, marliat-liat do hami denggan marsolotan di tangan nami ate. Hepeng marbunga-bunga. Dohot on ma amangboru, dohonon nami ma. Tampuk ni jabi-jabi. Magot na marhalto ma na niagatan di robean, horas ma nami manjalo, martamba ma antong singkat ni di hamu na mangalean. Songon i ma hata nami, gabe ma horas, horas ma gabe. Hubaen ma hasahatan i ate. Ndang jolo ampuon nami raja nami. O i do, mangampu do. Jadi songon i ma raja nami, molo tung pe nangkin songon i parro nami mandapothon raja i. Holan na marlojongi hami lewat sian jolomu raja nami. Palias ndang na mangkolit hami raja nami. Memang na i dope na tarpatupa hami di bagasan tingki on. Alani adong do hata ni na matua mandok, remek bulung ni pali, remek-remek bulung ni pari, rangkap bulung ni botik. Palias raja nami, hami ndang na mangkolit, memang sibaenon nami do na so sadia. Jadi sahat ma tu raja i. Mauliate ma. pande nami, naung sada hata nami. Adong hata ni natuatua do mandokkon, tinahu inna mual tio dibaen tu panuhatan, baen ma sitiotio, laos padabu ma tu hasahatan. Ya. Songon i ma di hamuna simatua nami, asa ro ma hamuna raja nami. Di hita saluhutna ate, tulang nami, bona tulang, tulang rorobot dohot hulahula naposo, buat hamu ma jo hundulanmu, annon hita sahali marsipanganon do jam 1 tepat ate. Jam 1 tepat do hita marsipanganon. Hujou hami ma simatua nami, hulahula nami Silalahi. Alana nunga sahat goragora tu hita simatua Silalahi dohot tulang nami Ambarita. Sahali masuk ma hita raja nami. Suang songon i sude na didokkon ni bapak nami on. Sahali masuk ma hita amanta raja dohot inanta soripada. Alana hita do tong hulahula naposo. Dipatangkok hami jo partingkian on tu hamu tulang nami Ambarita. Nga dison hamu raja nami. Jadi ala naung singkop joujou ni amangborunta, jadi di bagasan hita hulahula nunga sidung, hulahula Silalahi, tulang nami Ambarita di siamun nami, asa tor maratur hita, suang songon i angka keluarga hita na marsihaholongan, asa rap udur hita di joujou ni amangboru nami Sinaga. Asingkop hita, buka jolo ito, buka jolo ito. Asa denggan i sangkut. Nunga be, pahatop namboru hani, pahatop namboru asa rap hita. Boha, nunga singkop hita marsiberengan dohot hulahulanta Ambarita. Nunga amang, gabe ma jala horas. Dohot pe di hamu amangboru nami Sinaga. Alana ro da ma hami tu pogo ni alamanmuna. Jadi boha amangboru, hupinta hami ma gondang nami. On do raja nami, ro do hami manomunomu raja i di harbangan ni huta nami. Gabe ma amang. Alani ro ma hami raja nami. Gabe ma amang, gabe. Amang parmusik nami, ro ma hami laho manomunomu simatua nami dohot tulang mangihut nami. Baen ma na parmusik. Sahat ma tu raja i. Mauliate ma amangboru. Jadi di bagasan i, di tingki on ro ma hami hulahula Silalahi dohot tulang nami Ambarita dohot ma dohot hulahula naposo. Jadi di bagasan i amangboru, di parsarimatuaon ni amangboru nami dison, dison ro ma hami songon pasahathon eme na marlundu dohot boras na pir. Di bagasan i amang pande nami, mulamulahon ma jo amang asa marmula na uli, marmula na denggan. Ba jo amang. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen ho gondang mulamula. Antong amang pande nami, baen ma gondang liat, asa liat panggabean, liat parhorasan, dohot hasahatan ni eme na marlundu dohot boras pir. Baen ma amang. Mangarade hita, angka boru nami mangarade. Oke. Jadi di hamu amangboru nami. Gabe, Tulang. Paima.